أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Гущӏэгъушхуэ зиӏэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэмкӏэрэ къэзублэну сыхуейщ ныщхьэбэрей ди уазыр, ныщхьэбэрей ди нэтыныр. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуэну си къуэшхэ, си шыпхъухэ, си нэхъыжьыфӏхэ, си ныбжьэгъухэ, си нэхъыщӏэхэ. Ныщхьэбэ Тхьэм жиӏэмэ, сызытепсэлъыхьыну сызыхуей ӏуэхугъуэр щэн дахэращ, пщӏэ нэмысращ. Сыт щхьэкӏэрэ жыпӏэу щыту щытмэ, мы иужьрей зэманхэм нэхъыбэ дыдэу дызыхуэныкъуэ, икъукӏэрэ дыдэхуэха зэрыхъу щыт ӏуэхугъуэм и зыхэзыр щэн дахэращ, хьэл дахэращ. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуэн, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, дыщыцӏыхукӏэрэ, дыщылъэпкъкӏэрэ ар гуфӏэгъуэ ирехъу, ар гузэвэгъуэ ирехъу, ар ауэ хьэблэ ӏуэхукӏэрэ ирехъу, жылэ ӏуэхукӏэрэ ирехъу, унагъуэ ӏуэхукӏэрэ ирехъу, гъунэгъуагъ ӏуэхукӏэрэ ирехъу, ӏэджэрэ дызрихьэлӏэн хуей мэхъу, ӏэджэрэ дызыхуэзэн хуей мэхъур. Мы ди зэӏущӏэхэм и деж нэхъыбэ дыдэу сыт жылэм, сыт адыгэм гукъеуэ диӏэр иджыпсту жытӏэу щыту щытмэ, и нэхъыбэм жытӏэнур аращи, хабзэкӏэ, щэнкӏэ, хьэл дахэкӏэ уэлей дыдэхуэхам тӏэкӏу жыдоӏэрикӏ, и нэхъыбэм япэ иту къитӏуэ псалъэр мис аращ. Икӏи пэж дыдэщ, тхыдэхэм иту дызэджэу ди нэхъыжьыфӏхэм теухуауэ ядэтлъагъун хуей щэн дахэр, хьэл дахэр, хабзэ дахэр, абыхэм къащӏэхъуэ щӏэблэм къагъэлъэгъуэн хуей щэн дахэр, хьэл дахэр, хабзэ дахэр къытхуэмыгъэлъэгъуэж дыхъуащ, къытхуэмыгъэлъэгъуэж дыхъуащ. Аращикӏ, мыбы икъукӏэ лъэпкъыр дрогузавэ икӏи дронэщхъей, Тхьэр зыщӏэнщи. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуэн, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Мыр щӏытӏэщӏэкӏар сыту пӏэрэ? Мы щэн дахэр щӏыдимыӏэжыр сыту пӏэрэ? Жытӏэу дыщытепсэлъыхьым и деж шэч хэмылъу япэ дыдэ утыку къихьэ ӏуэхур лъэпкъкӏэрэ цӏыхуагъкӏэрэ диным тӏэкӏу пэӏэщӏэ дызэрыхуэхъуаращ, диным пэжыжьэ дызэрыхуэхъуаращ. Етӏуанэу псалъащхьэу къэбгъэлъэгъуэну ухуейуэ щыту щытмэ, адыгэм хабзэ жыхуэтӏэ, нэмыс, адыгэ нэмыс жыхуэтӏэ, адыгагъэ жыхуэтӏэ, адыгэ щэнгъэсэн, адыгэ щэн дахэ жыхуэтӏэрикӏ, ари ӏэщӏыб тфӏэхъуа. Дызэрыхуейм хуэдэу тхуэӏыгъыжкъым, лъэныкъуитӏымкӏэри плъагъурэ. Е дин ӏуэхукӏэрэ ӏэтауэ ущымыткӏэрэ, е хабзэ ӏуэхукӏэрэ хэӏэтыкӏауэ ущыщымытым и деж, шэч хэмылъу цӏыхум и гъэсэныгъэри хъума хъукъым. Къигъэлъэгъуэн хуей щэн дахэр, къигъэлъэгъуэн хуей хьэл дахэрикӏ. къыхуэгъэлъагъуэкъым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, а щапхъэ къыздищтэн хуей щӏыпӏэм и деж, къыщыщимыщтэм и деж, дэнэ къипхын гъэсэныгъэр, дэнэ къипхын хьэл дахэр, дэнэ къипхын щэн дахэр. Аращикӏ псэущхьэм и дежкӏэрэ, аращикӏ цӏыхум и дежкӏэрэ щэн дахэм, хьэл дахэм, гъэсэныгъэ дахэм псоми хуэмыдэу мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Сыт хуэдизу щӏомыджыкӏамикӏ, сыт хуэдизу уемыджамикӏ, мы дуней хъурей псор зы щӏыпӏи къомыгъанэу къомыкӏухьамикӏ, Мысырым Каир ущемыджамикӏ, Хьэрыпым Мэдинэ ущемыджамикӏ, Сурием Шамым ущемыджамикӏ, Тыркум Истамбул, Къайсэр ущемыджамикӏ, Бухъарэ къомыхуамикӏ, е Ираным, е Афганым. Дэнэ щӏыпӏэ ущымыӏауэ мы дунейр щӏэбджыкӏауэ щыту щытмикӏ, щӏэныгъэкӏэ дэнэ унэмысауэ щыту щытмикӏ, тепщэгъуэкӏэ, тетыгъуэкӏэ сыт хуэдэ щӏыпӏэ умыубыдауэ щыту щытмикӏ, а щэн дахэр, а хьэл дахэр, а нэмысыр, адыгагъэр, мис а хабзэр муслъымэнагъэм и гъусэу щомыгъэщӏэращӏэм и деж мыхьэнэшхуэи къикӏыркъым, мыхьэнэшхуэи иӏэркъым, плъагъурэ. Аращикӏ, щэн дахэм къуимытар къыуэзытын мы дунейм зыри щыӏэкъым. Аращикӏ, цӏыхум и дежкӏэрэ, псэм и дежкӏэрэ, псэущхьэм и дежкӏэрэ щэн дахэм и мыхьэнэр нэгъуэщӏ. Цӏыхур зыгъэщӏэращӏэр мис а щэн дахэращ. Сыт зищӏысрикӏ, сыт хуэдэрикӏ, сыт хуэдэуикӏ пхуэгъэщӏэрэщӏэну мы дуней дызытетыр, мы псэуалъэхэу дызыщӏэсхэр, шыуэ, шыгуэ, гууэ дызэрысхэр. Псоми хуэмыдэу цӏыхум пэжӏэ дэ езым теплъэкӏэ, цӏыхухъуми, цӏыхубзми, е псэущхьэхэри мис апхуэдэу пхуэгъэщӏэрэщӏэнущ. Арщхьэкӏэрэ сыт хуэдизу умыгъэщӏэрэщӏауэ щыту щытмикӏ, цӏыхум гъэсэныгъэ дахэ, щэн дахэ щимыӏэм и деж адрейуэ хъуам мыхьэнэшхуэ къыдэкӏуэркъым, мыхьэнэшхуэ къыдэкӏуэркъым. Абы итӏанэ плъагъурэ, сыт хуэдэ дахагъэрикӏ кӏуэдыжынущ. Сыт хуэдэ жьыщхьэ махуэхэр, сыт хуэдэ тхьэӏухудхэр щыӏа, сыт хуэдэ псэуалъэ, сыт хуэдэ тетыгъуэ гъэщӏэрэщӏа, лъэщыгъэ гъэщӏэгъуэн зиӏахэр щыӏа. И щӏалэгъуэм и деж къарууэ, тхьэӏухуду къекӏуу, бланэу щытахэм ныбжьыр кӏуа иужькӏэрэ и дахагъэрикӏ, и къарурикӏ, и тепщэрикӏ шэч хэмылъу зы къэмынэу мэкӏуэдыр. Арщхьэкӏэрэ псэущхьэм и дежкӏэрэ мыкӏуэду къанэр зэрыжытӏащи, щэн дахэращ. Щэн дахэ. Адыгэм и жыӏэкӏэу щэн дахэ уимыӏэмэ, сыт уиӏэр? Щэн дахэ уимыӏэмэ, сыт уиӏэр? Аращикӏ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, псоми хуэмыдэу щӏалэгъуалэ, щӏэблэщӏэ, нтӏэ. Мис абыхэм нэхъыбэ дыдэу гулъытэ. зыхуащӏыну сызыхуейр мис а щэн дахэращ, мис а хьэл дахэращ. Мо ущызыхыхьам и деж егъащӏэкӏэ хуомыгъэфэщэну дэ тщыщхэм я деж е хьэлкӏэ, е бзэкӏэ, е псалъэкӏэ хуэмыфэщэну зыгуэрхэр къыщагъэлъагъуэм и деж ди щхъуэфэцым зеӏэтыр пэж жысӏэнщи. Нтӏэ. Аращи, нобэ дыкъыздэса мы зэманым и кӏуэцӏкӏэрэ дэ цӏыхур, дэ цӏыхубэр нэхъыбэ дыдэу дызыхуэныкъуэу щыт ӏуэхугъуэхэм япэ дыдэ итхэм языхэзрикӏ щэн дахэращ, хьэл дахэращ. Щэн дахэм къыдимытар, хьэл дахэм къыдимытар къыдэзытын мы дунейм зыри щыӏэркъым. Аращи, дэ езыр дызыхуэсакъыжын хуейщ ди щхьэкӏэ, ди щӏэкӏэ, ди лэжьыгъэкӏэ, ди бзэкӏэ, ди псалъэкӏэ, ди уэршэркӏэ, ди зыхэтыкӏэкӏэ, ди зыхущытыкӏэхэмкӏэ сыт ищӏысымкӏи щэн дахэ къэдмыгъэлъэгъуэнкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Армырамикӏ, дэ езы адыгэ лъэпкъыр а нэхъ къэдгъэлъагъуэмэ ди фӏэфӏ ӏуэхугъуэхэм языхэз, дызэрыпагэр, япэ идгъэщым ди фӏэфӏу, къэдгъэлъагъуэмэ ди фӏэфӏу щыт ӏуэхугъуэм япэ дыдэ итхэм языхэзыр щэн дахэращ. Ди нэхъыжьыфӏхэм къагъэлъэгъуауэ щыта, къагъэлъагъуэу щыт щэн дахэр. Ди анэшхуэхэм, ди адэшхуэхэм, ди адэ-анэхэм, ди шыпхъухэм, ди къуэшхэм, ди нэхъыжьхэм, ди лэгъухэм, мис абыхэм яхэлъа хьэл дахэр, щэн дахэр, хабзэр, нэмысыр нобэр къызыдэсым адыгэ лъэпкъыр къэзыцӏыху дэтхэнэ зы лъэпкъмикӏ гуапэу япэ дыдэ къригъэщ ӏуэхугъуэхэм языхэзщ. Аращи, мы къыздэса зэманым и кӏуэцӏкӏэрэ иджыри зэ ди гукъеуэшхуэр хэлъу жытӏэнщи, ди хабзэ дахэмрэ ди щэн дахэмрэ тӏэкӏу пэӏэщӏэ дыхуэхъуа, тӏэкӏу ӏэщӏыб тфӏэхъуа, нтӏэ. Апхуэдэу щӏэхъуам и щхьэусыгъуэрикӏ, сэ сыадыгэ жызыӏэ дэтхэнэ зырикӏ мо зэ зы тӏэкӏу дызыщӏэгупсысэжу щыту щытмэ, абы и щхьэусыгъуэмикӏ, ди гурикӏ, ди щхьэрикӏ, ди акъылрикӏ хуэмыкӏуэнкӏэрэ ӏэмал иӏэркъым. Ара си къуэш лъапӏэхэ? Адыгэщ жытӏа, дымуслъымэнщ жытӏа. Псалъэм щхьэкӏэрэ муслъымэнагъкӏэ жытӏэнщи, пэжӏа фӏэщхъуныгъэ. Муслъымэным и дежкӏэ, муслъымэнагъым и дежкӏэрэ фӏэщхъуныгъэр псоми хуэмыдэу япэ итщ. Сыт ар? Ди уазхэмикӏ зэзэмызэ къыщыхэдгъэщ, къыщыхэдгъэщаи къохъур. Ла илахьэ иллаллах, Мухьэммэдэр Расулуллах жыпӏэныр. Алыхьыр зэрызызакъуэр. Мухьэммэд абы и бегъымбару икӏи и лӏыкӏуэу икӏи и пщылӏу зэрыщытыр, уи фӏэщ зэрыхъуныр. Зы цӏыхур Муслъымэн хъун папщӏэкӏэрэ и гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ зэ закъуэ мыр жиӏэу щыту щытмэ, ирокъур жи. Арщхьэкӏэрэ махуэ къэси, махуэми зыбжанэрэ къытебгъэзэжурэ ӏиман узэриӏэм щыхьэт утехъуэжынур, ари зэраныркъым. Арщхьэкӏэрэ лъабжьэу иӏэр уи гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ зэ закъуэ жыпӏэу щыту щытмэ, уи ӏиманыр ирокъу, ӏиманыр къэпхьауэ мэхъур, Тхьэм жиӏэмэ, абы уемыпцӏыжу щыту щытмэ. Арщхьэкӏэрэ щэн дахэ къэбгъэлъэгъуэнур пэжыӏэ махуэ псом и кӏуэцӏкӏэрэ. Жэщымикӏ. махуэмикӏ. Муслъымэнагъым и шэртӏыр тхущи, зырызурэ ахэри мо кӏэщӏ-кӏэщӏурэ къитӏуэнщ. Хэтрикӏ ди гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ зэ къыдогъэлъагъуэ, мис мы иман шэхьадэ жыхуиӏэм хуэдэу. Иманым и фарз, ислъамым и фарз. Нтӏэ. Арщхьэкӏэрэ махуэ псом и кӏуэцӏкӏэрэ жэщымикӏ, махуэмикӏ. Махуэ къэсикӏ зы дакъикъи, зы секунди хэмыщӏу уи щэным ухуэсакъыныр, хьэл дахэ къэбгъэлъэгъуэнурикӏ фарзщ плъагъурэ. Муслъымэныр а нэхъыбэ дыдэу зыхуэсакъын хуей ӏуэхугъуэхэм языхэзщ щэн дахэр. Иманыр гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ зэщи, щэн дахэр жэщи махуи уи гъащӏэ псом и кӏуэцӏкӏэрэ къэбгъэлъэгъуэн ӏуэху, жери. Адэкӏэ нэщӏ мазэр, пэжкъэ? Нэщӏ мазэрикӏ илъэсым и кӏуэцӏкӏэрэ зы мазэщ муслъымэным и дежкӏэрэ зэрыфарзыр. Арщхьэкӏэрэ щэн дахэ къэбгъэлъэгъуэнур илъэс псокъыми гъащӏэ псощ, жэщымикӏ, махуэмикӏ къэдгъэлъэгъуэн хуейуэ. Нэмэзыр махуэм и кӏуэцӏкӏэрэ уэкътитху муслъымэным и дежкӏэрэ зэрыфарзыр. Щэн дахэр жэщымикӏ, махуэмикӏ дылӏэжыху дыпсэуху плъагъурэ. Хьэжыр зыхузэфӏэкӏым и дежкӏэрэ фарзуращ хьэжыр. И гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ зэ закъуэ хьэж ищӏынур зыхузэфӏэкӏым къулейм. Арщхьэкӏэрэ щэн дахэр аргуэру зэ жытӏэнщикӏ ди гъащӏэ псом и дежкӏэрэ. Жэщымикӏ, махуэмикӏ. Сыхьэт тӏощӏрэ плӏым и кӏуэцӏкӏэрэ, сыт хуэдэ зэманмикӏ дызыхуэсакъын хуей ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэ дыдэхэм языхэзщ. Муслъымэным и дежкӏэрэ сэджытыр укъулейу щытмэ, щхьэщыптыкӏынур фарзщ. Арщхьэкӏэрэ щэн дахэр аргуэру зэ къыхэдгъэщынщикӏ, ди гъащӏэ псом и дежкӏэрэ фарзщ. Гьидыр илъэсым и дежкӏэрэ тӏо. Гьидыр зыхузэфӏэкӏым и дежкӏэрэ къурмэн ищӏынурикӏ, зыхузэфӏэкӏым, къулей. Арщхьэкӏэрэ цӏыхум и дежкӏэ, муслъымэным и дежкӏэрэ щэн дахэр сыхьэт тӏощӏрэ плӏырэ ди гъащӏэ псом и кӏуэцӏкӏэрэ дгъэзэщӏэн хуей ӏуэхугъуэщ. Гьид нэмэзхэр ди гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ тӏощ зэрытхуэуаджибыр, щэн дахэр ди гъащӏэ псом и кӏуэцӏкӏэрэ. Жэщ нэмэзыр жэщ махуэм и деж зыщ, тэхьэджудыр. Псапэ нэмэзыр гукъыдэж уиӏэхукӏэрэ пщӏыныр. Джумгьэ нэмэзыр цӏыхухъум и дежкӏэрэ тхьэмахуэм зэ ищӏын хуейуэ аращ. Арщхьэкӏэрэ щэн дахэр дунейм дытетыхукӏэрэ, дыпсэухукӏэрэ, дэнэ дыщымыӏами, ди унагъуэм дыщӏэсми, ди быным дыбгъэдэсми, ди щхьэгъусэм дыбгъэдэсмикӏ, ди къуэшым, ди шыпхъум, ди ӏыхьлым, ди благъэм, ди гъунэгъум, ди хьэблэм, ди жылэм, ди къалэм, дыздэлажьэм, дыкъалъагъуми, дыкъамыгъэлъагъуу щытмикӏ. Сыт хуэдэ щӏыпӏэ дыщымыӏами, сыт хуэдэ щытыкӏэ димыӏами, къэдгъэлъэгъуэну ӏэмал имыӏэу ди къалэн нэхъыщхьэхэм, ди фарз нэхъыщхьэхэм языхэзу зэрыщытыр зыщыдывмыгъэгъупщэ, си къуэшхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Апхуэдизу мыхьэнэ зиӏэ ӏуэхугъуэщ щэн дахэр. Апхуэдизу мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэщ щэн дахэри. ӏэщӏыб пщӏынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым, ӏэщӏыб пщӏынкӏэрэ. Аллаху Тэхьэлам щэн дахэм теухуауэ, хьэл дахэм теухуауэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым щхьэкӏэрэ. Уэ Мухьэммэд, сытуи щэн дахэ уиӏэу укъэдгъэщӏащ, жеӏэр, мис апхуэдэу топсэлъыхьыр. Мис апхуэдэу Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым и щэн дахэм щытепсэлъыхькӏэрэ, шэч хэлъыркъым дэ цӏыхухэрикӏ, дэ муслъымэнхэрикӏ Мухьэммэд бегъымбар лъапӏэм Аллаху Тэхьэлам хуищӏа щытхъум щыщ зыхэдмылъхьэнкӏэрэ. Тхьэуэ закъуэм Мухьэммэд бегъымбарым сыту хьэл дахэ, сыту щэн дахэ уиӏэ, жиӏэу хуищӏа щытхъум щыщ дэ цӏыхухэмикӏ, дэ муслъымэнхэмикӏ зыхэдмылъхьэнкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, Тхьэуэ закъуэм нэхъыфӏ дыдэу илъагъу ӏуэхугъуэхэм языхэзрикӏ щэн дахэращ. Щэн дахэр. Муслъымэным щыщу икӏи бегъымбарым, икӏи Аллаху Тэхьэлам нэхъыфӏ дыдэу илъагъур муслъымэну муслъымэн ирикъуауэ къилъытэр щэн дахэ зиӏэращ, хьэл дахэ зиӏэращ. Псоми хуэмыдэу адыгэм, адыгэ лъэпкъым, абы итӏанэ муслъымэным и щэным, и щэн дахэм хуэмысакъынкӏэрэ ӏэмал иӏэркъым. Икӏи дыадыгэу, икӏи дымуслъымэну, муслъымэнагъэр зетхьэу, хьэл мыхъумыщӏэ къэдгъэлъэгъуэнкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Щэн мыхъумыщӏэ къэдгъэлъэгъуэнкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Муслъымэнагъым, адыгагъэм Цӏыхум и щэныр, цӏыхум и хьэлыр, цӏыхум и щытыкӏэр игъэщӏэращӏэу аращ. Зыгуэркӏэ цӏыхум и щытыкӏэр мыхъумыщӏагъэ лъэныкъуэкӏэ ихъуэжауэ щыту щытмэ, абы зэрихьэ адыгагъэм е абы зэрихьэ муслъымэнагъэм зы чэмагъ иӏэу аращ, иримыкъуу аращ. Зы цӏыхум икӏи щэн мыхъумыщӏэ къигъэлъагъуэу адыгэу муслъымэну щытыфынукъым зы цӏыхум. Зы цӏыхур муслъымэным адыгэм абы хьэл дахэ, абы щэн дахэ къигъэлъэгъуэну аращ абы и къалэныр. Аращикӏ икӏи адыгэу адыгэ фащэр, адыгэцӏэр зетхьэу икӏи дымуслъымэну Муслъымэнагъэр, муслъымэн фащэр зетхьэу, хьэл мыхъумыщӏэ къыщыдгъэлъагъуэм и деж ар тэмэму щытыркъым. Абы зы пхэнджагъэ хэлъ. Умуслъымэным, уадыгэм ӏэмал имыӏэу щэн дахэрэ хьэл дахэрэ пхэлъын хуейуэ аращ. А мыхъумыщӏагъэмрэ адыгагъэмрэ муслъымэнагъэмрэ зэгъусэ пхуэщӏынукъым, зы чысэ пхуилъхьэнукъым. Нтӏэ. Дахагъэ щыжыпӏэм и дей, щэн дахэ щыжыпӏэм и деж, хьэл дахэ щыжыпӏэм и деж, шэч хэмылъу цӏыхум игу къэкӏын хуейщ адыгагъэмрэ муслъымэнагъэмрэ. Аращи, альхьэмдулиллах, Аллаху Тэхьэлам дэ фӏыщӏэ худощӏыр. Дыадыгэу икӏи муслъымэну дыкъызэригъэщӏам щхьэкӏэрэ, Тхьэуэ закъуэм кӏэух зимыӏэ шыкурышхуи худощӏыр. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуэн, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым щэным теухуауэ гъэщӏэгъуэну жиӏауэ зы псалъэ щыӏэщ. Гъэщӏэгъуэну. Шэч хэмылъу диным теухуауэ, фӏэщхъуныгъэм теухуауэ сыт зищӏысрикӏ дэзгъэщӏа Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым ахэр сэ фэзгъэщӏэну аращ Алыхьым сыкъыщӏыхуигъэкӏуар жимыӏэу, Псалъэм щхьэ, нэщӏым щхьэ, нэмэзым щхьэ, муслъымэным игъэзащӏэ къалэнхэм щхьэкӏэрэ. Мыхэр сэ фэзгъэщӏэну Алыхьым сыкъыхуигъэкӏуа. жиӏэу щӏэгъуащэу зы щӏыпӏэхэм щрихьэлӏэнукъым. Арщхьэкӏэрэ щэн дахэм теухуауэ, хьэл дахэм теухуауэ жиӏауэ зы хьэдис лъапӏэ щыӏэщ. Уа цӏыхухэ, уэ ӏиман зиӏэхэ, уэ муслъымэнхэ! Аллаху Тэхьэлам сэ фэ сыкъыщӏыфхуигъэкӏуар. Тхьэм сэ фэ сыкъыщӏыфхуигъэкӏуар. Сэ фэ сыкъыщӏыфхуэкӏуам и щхьэусыгъуэрщ, ди Пейгъэмбар лъапӏэу, сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, щэн дахэр иризгъэкъуну аращ, жи, гъэщӏэгъуэнӏэ щэн дахэр, хьэл дахэр. Пэж, диным и сыт хуэдэ къалэнрикӏ дэзгъэщӏар ара щхьэкӏэрэ, щэн дахэм де дыкъыщысым и деж Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым наӏуэу зыпкърыхауэ гурыӏуэгъуэ жиӏэр аращ. Сэ щэн дахэр иризгъэкъуну аращ сыкъыщӏыфхуигъэкӏуар Аллаху Тэхьэлам. Сэ фэхэм сыкъыщӏыфхуэкӏуар щэн дахэр иризгъэкъуну аращ, жиӏэрикӏ, плъагъурэ. Аращикӏ, нетӏи жытӏа Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым щэн дахэм теухуауэ жиӏауэ, муслъымэнхэм щыщу и нэхъыфӏ дыдэр щэн дахэ зиӏэращ, жеӏэрикӏ, плъагъурэ. Гъэщӏэгъуэнщ. Муслъымэнхэм щыщу муслъымэнхэм я нэхъыфӏ дыдэр щэн дахэ къэзыгъэлъагъуэр, хьэл дахэ зыхэлъыр, жеӏэри, мис ахуэдэу къыпища, мис ахуэдэу къыпища. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, дэ дэмейуэ щыт, дэ тщымыщ. Гъащӏэм теухуауэ дэ тщымыщхэм къагъэлъагъуэ хьэдэгъуэдахэхэр дэхэм щӏызыхэтлъхьэн, дэхэм къыщӏэдгъэлъэгъуэн щыӏэркъым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, дэ дыадыгэщ икӏи дэ дымуслъымэнщ, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, дэ къэдгъэлъэгъуэн хуейр мис а щэн дахэращ. Щапхъэу тхэлъын хуейр мис а хьэл дахэращ, Тхьэм жиӏэмэ. Мис абы дыхуэсакъын хуейуэ аращ. ӏэджэ щыӏэ, ӏэджэми дрохьэлӏэ мыгъуэ. Дэ икӏи дыадыгэу, икӏи дымуслъымэну, ди бзэр пхъашэу, ди щытыкӏэр зыгъэщӏэгъуэну, ди псалъэр гуащӏэу, ди лэжьыгъэр мыхъумыщӏу. Плъагъурэ, мыхэр къезэгъыркъым, мыхэр къезэгъыркъым. Мыхэр адыгагъэм, мыхэр муслъымэнагъэм щыщыркъым, плъагъурэ. Аращи, дыщымуслъымэнкӏэрэ, дыщыадыгэкӏэрэ икӏи ди хьэлкӏэ, икӏи ди псэукӏэкӏэ, икӏи ди щэнкӏэ сыт и лъэныкъуэкӏи щапхъэу дыщытын хуейщ, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, мис мы гъэсэныгъэр, мис мы щэнгъасэ жыхуэтӏэр щӏэрыщӏу дэ езым ди щхьэкӏэ, ди унагъуэкӏэ, ди бынхэмкӏэ, ди щӏэблэ, ди къуэрылъху, ди пхъурылъхухэмкӏэрэ щӏэрыщӏэу зыӏэщӏэдмылъхьэжу щыту щымыту щытмэ, дяпэкӏэ дыкъэдгъэщӏэну ди гъащӏэм ӏэджэрэ ди напэ мыгъуэ текӏынущи, Тхьэм щхьэкӏэрэ дызыхуэвгъэсакъыр, Тхьэм щхьэкӏэрэ дызыхуэвгъэсакъыр. Дэхэм муслъымэну зыкъыдолъытэ икӏи Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым и ӏуммэту дыкъыдолъытэ. Дымуслъымэну и ӏуммэту зыкъыдолъытэ. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым нэхърэ нэхъ щэн дахэ зиӏа Алыхьым къигъэщӏакъым иджыри къэсыхукӏэрэ. Хэтуи щрет. Хэтуи щрет. Хьэл дахэ, щэн дахэ зиӏахэм Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэму. Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам нэхърэ нэхъ щэн дахэ иджыри къэсыхукӏэрэ щыӏакъым, иджыри щыӏэнукъым дунейр къэкъутэжыхукӏэрэ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм апхуэдизу щэн дахэ иӏа. Нтӏэ, дэхэр пэжӏэ, дэ муслъымэныр. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и хабзэ, и суннэ жытӏэу къэдгъэлъэгъуэну ӏэджэрэ дыхущӏокъур Мухьэммэд бегъымбарым. И нэхъыбэм, и нэхъыбэм Бегъымбарым и суннэм щыщу къэдгъэлъагъуэу ди фӏэфӏыр и жьакӏэмрэ и теплъэмрэ зыщӏэмыгъурэ и фащэмрэ зыгуэрым и жыӏэкӏыу. Теплъэ лъэныкъуэкӏэрэ и нэхъыбэм суннэ жытӏэмэ, бегъымбар хабзэ жытӏэмэ, къэдгъэлъагъуэм ди фӏэфӏыр и нэхъыбэм. Арщхьэкӏэрэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и ӏуммэу зыкъыщыдбжыжкӏэрэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и хабзэ, и суннэ нэхъыщхьэ дыдэу иӏауэ дэ и ӏуммэм къытхуигъэлъэгъуауэ къытхуигъэнар бегъымбар лъапӏэм и щэн дахэращ. Аращи, дэри бегъымбар лъапӏэм и ӏуммэу зыкъэтлъытэжу щыту щытмэ, пэж, теплъэри хъарзынэщ, жьакӏэри, пащӏэри, къинэмыщӏари хъарзынэщ. Бегъымбар лъапӏэм и фэеплъу абы зэрызищӏа, зэрызихуэпам хуэдэу зыпхуэпэнури хъарзынэщ, пщӏэрэ? Арщхьэкӏэрэ, дэ псоми хуэмыдэу япэ идгъэщын хуей ӏуэхугъуэр Бегъымбар лъапӏэм къигъэлъэгъуа хабзэмрэ щэн дахэмрэ, си къуэш лъапӏэхэ, щэн дахэмрэ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр пэжа, езыр зы лъэпкъым къыхэкӏа, адыгэ хьэрып лъэпкъым къыхэкӏа. Хьэрып лъэпкъым къыхэкӏа Езым и лъэпкъым зрихьэу щыта фащэр хабзэ зрихьащ бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Фащэу и лъэпкъым зрихьэ фащэр зрихьащ. Нтӏэ. Хабзэу диным хьэрэм имыщӏа и хабзэм псори зэрихьащ бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэму Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам. Аращи, икӏи лъэпкъ къэсыхукӏэри пэжӏэ зы фащэ, зы щыгъын яӏэщ. Нтӏэ, лъэпкъ къэсыхукӏэрэ. Алыхьым и фӏыщӏэщикӏ дэ адыгэм ди фащэрикӏ икӏи диным къезэгъыу, икӏи шэриӏэтым къезэгъыу. Мы дунейм нэгъуэщӏ лъэпкъхэм ямыӏэ жыхуэпӏэм хуэдэу гъэщӏэгъуэну цӏыхухъумикӏ, цӏыхубзмикӏ фащэ бэлыхьхэр диӏэщ, плъагъурэ. Нтӏэ. Аллаху Тэхьэлам Адыгэу дыкъыщигъэщӏакӏэрэ, мис дэ адыгэм езым ди фащэр фащэ зыхуэтщӏыжрэ, фащэ зыхуэтщӏыжрэ, псоми нэхърэ нэхъ щэн дахэ зиӏа Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэму Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам и щэным щыщ зыхэтлъхьэжу щыту щытмэ, итӏанэ дехъулӏауэ аращ. Итӏанэ дехъулӏауэ аращ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мы ӏуэхугъуэм хуабжьу гулъытэ хуэдывгъэщӏыр, абыкӏэ сыныволъэӏур. Псоми хуэмыдэу сэ езым си щхьэр а ӏуэхугъуэм къыхузоджэж, абы тӏанэ сэ си жыӏэми пщӏэ хуэзыщӏ Къэзылъытэ къизыдзэ, нтӏэ, мис а си къуэшхэр, си шыпхъухэр, си нэхъыжь, си щӏэблэхэрикӏ, абы фыкъыхузоджэ, Алыхьым жиӏэмэ. Ар фи фӏэщ фщӏы. Тхэхъуэну фӏэкӏа зыри тхэщӏынукъым. А щэн дахэм дигъэлъэпӏэну фӏэкӏа дигъэпудынукъым. Абы диӏэтыну, лъагэ дищӏыну, дыхиӏэтыкӏыну фӏэкӏа уэрей лъахъшэ димыщӏыну, Тхьэм жиӏэмэ. Абы щхьэкӏэрэ дывмыгъэгузавэ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и зы хьэдис лъапӏэм и деж апхуэдэу щыжеӏэ, щэн дахэм теухуауэ, хьэл дахэм теухуауэ. Зы адэ-ани щыӏэркъым, зы адэ-ани щыӏэркъым и быным щэн дахэм нэхърэ нэхъ лъапӏэу зыгуэрэ иратыфыну. Мы дуней мылъкум нэхърэ нэхъыфӏщи, мы дуней мылъкум нэхърэ нэхъыфӏ. Уи быным щэн дахэ, хьэл дахэ, гъэсэныгъэ нэмыс хэплъхьауэ щытмэ, мы дунейм щыӏэ хъугъуэфӏыгъуэм нэхърэ нэхъыфӏщи, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Аращи, икӏи пэж, икӏи пэж дыдэ, нтӏэ, икӏи пэж дыдэ. Щэным хуэдэу цӏыхур зыгъэщӏэращӏэ зыри щыӏэркъым, иджыри зэ жыдоӏэри, иджыри. Щэным хуэдэу цӏыхур лъапӏэныгъэ езыгъэгъуэт, цӏыхур зыгъэлъапӏэ, цӏыхур зыгъэдахэ, цӏыхур зыгъэщӏэращӏэ зыри щыӏэркъым, зыри щыӏэркъым. Мы дунейм щыӏэ налкъут налмэсу хъуам кӏэрэ дыщэу дыжьыну. Мис а зэрагъэщӏэращӏэ сыт зищӏысымкӏэри. Бгъэщӏэращӏэмэ сыт мыгъуэ зищӏысыр щэн дахэ имыӏэу щыту щытмэ? Нтӏэ, аращи, цӏыхум и псэр, и дунейр, и фэр, и гъащӏэр, и фащэр зыгъэдахэу зыгъэщӏэращӏэр мис а щэн дахэращ. Ара, ӏэджэрэ жыдоӏэ. Сыт зищӏысрикӏ, сыт зищӏысымкӏэ пхуэгъэщӏэрэщӏэнущ, ауэ цӏыхур псэущхьэр зэрыпхуэгъэщӏэрэщӏэнур, уэллахьи, щэн дахэрам, хьэл дахэрам, хабзэ нэмысрам плъагъурэ. Нтӏэ. Дымуслъымэнщ, дыадыгэщ, пэжа? ӏэджэрэ дугьа дощӏ, долъэӏу, тхьэлъэӏу дощӏ. Нтӏэ, ӏэджэрэ долъаӏуэ. Нэмэз щытщӏахэм и деж, дыщыгуфӏам и деж, дыщыгузэвам и деж, гуфӏэгъуэ гузэвэгъуэ щыдиӏэхэм и деж, сытмикӏ ауэ гукъыдэж тщӏырэ зы лъэӏу, зы дугьа щытщӏым и деж ди ӏэр къыщытӏэткӏэрэ пэжӏэ Аллаху Тэхьэлам долъэӏур. Аллаху Тэхьэлам. Я Рэбби, я Аллах. Къыдобж, къыдобж, къыдобж дызыхуейхэмкӏэрэ шэч хэлъыркъым. Аллаху Тэхьэлам фыкъызэлъэӏу жиӏащи, долъэӏур. Шэч хэлъыркъым. Къытхуищӏэн, къытхуимыщӏэнрикӏ зи ӏэмыщӏэ илъыжрикӏ аращ. Арщхьэкӏэрэ щэн дахэм теухуауэ долъаӏуэрикӏ пэжӏэ. Ди лъэӏухэм и зыхэзикӏ сыт, я Рэбби, я Аллах! Жэнэтым и деж Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым гъунэгъу сыхуэщӏ, гъунэгъу дыхуэщӏ жытӏурэ долъаӏуэ. Уэлэхьи, сэ си щхьэкӏи солъаӏуэм. Апхуэдэу гупу дугьа щытщӏым и деж дугьа езыгъэщӏым апхуэдэу жиӏэуи ӏэджэри зыхызохым. Дэ жэмыхьэтым цӏыхум ущыхэткӏэ дугьаи лъэӏуи ӏэджэ зыхыбох къохъу. Нтӏэ. Е нэхъыжьхэмикӏ Алыхьым Мухьэммэд бегъымбарым сэллаллаху алейхи уэсэлэмым гъунэгъу ухуищӏ жытӏурэ мис апхуэдэуи щыжытӏи къохъу, плъагъурэ. Арщхьэкӏэрэ си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, нетӏэ жытӏа, нетӏэ къыхэдгъэща. Ди псэукӏэм и деж зы щэн дахи къэдмыгъэлъагъуэу, ди лэжьыгъэм и деж гъунэгъуагъкӏэ, ныбжьэгъуагъкӏэ, ӏыхьлы, благъ, ныбжьэгъуагъ, щхьэгъусэм и деж, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, цӏыхум, цӏыхубэм и деж зы щӏыпӏи щэн дахэ, хьэл дахэ, нэмыс къыщытхуэмыгъэлъагъуэу, къэдмыгъэлъагъуэу, дыщылъаӏуэм и деж уэлей къыгуэдудурэ, къыгуэдудурэ, жытӏэнухэмкӏэ жытӏа иужь, Я Аллахьу зи закъуэ! Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жэнэтым и деж гъунэгъу сыхуэщӏ, жыдоӏэри жыдоӏэф плъагъурэ. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ, нетӏи жытӏаи зы хьэдисым и деж. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым гъунэгъу хуэхъуфынухэр хьэл дахэ, щэн дахэ, нэмыс зыхэлъа къэзгъэлъэгъуа муслъымэнхэращ, муслъымэнхэращ. Бзаджэжьым и деж, пхъашэжьым и деж, ущалъагъум и деж цӏыхухэм гущыкӏ къыпхуащӏу, уи бзэм щышыну, уи щӏэм щышыну, уи гъуэгур зыхуэзамэ, и гъуэгур яхъуэжу, апхуэдэу дунейм дыщытетым и деж, Уэлэхьи, бегъымбар лъапӏэм и гъунэгъу дыхуэмыхъуфыну, шэч хэмылъу. Дыхуэхъункӏэри зы ӏэмал имыӏэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым пхъашэжьхэм и деж, мыхъумыщӏэжьхэм и деж, щэн ӏей къэзгъэлъагъуэхэмкӏэрэ ӏуэху иӏэркъым. Абы и ӏуэхур Щэн дахэ къэзгъэлъагъуэхэм и деж. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Нтӏэ. Нэмыс пхэлъу, диным къезэгъыу упсэуауэ, хьэл дахэ, щэн дахэ пхэлъу щытмэ, бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏар аращи, сэ жэнэтым си гъунэгъунухэр Щэн дахэ зыхэлъа муслъымэнхэращ, жиӏа Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Мис абдежым угугъэ хъунущ. Нтӏэ, ди щэныр дахэу щытмэ, ди муслъымэнагъыр, ди цӏыхуагъыр ирикъуауэ, ирикъуу дыпсэуауэ щытмэ, хэт ищӏэрэ тӏанэ Щэн дахэ зэрыдиӏам и хьэтыркӏэрэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмми гъунэгъу дыхуэхъун и лъэныкъуэкӏэрэ шэч хэмылъу зы гугъэ гуэрикӏ диӏэмикӏ къезэгъынщ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, емыкӏу хъунуи къыщӏэкӏынкъым, Тхьэм жеӏэрикӏ, нтӏэ, си къуэш лъапӏэхэ. Уэлахьи сымыщӏэ, нтӏэ, нетӏи ди уазым и пэублэхэм и дежи къыхэдгъэща, нтӏэ. Ди цӏыхур, цӏыхубэр адыгэм и закъуэкъым, пэжыр жытӏэнщи, Кавказым и закъуэкъым. Мы дуней хъурейм, мы дуней хъурейм муслъымэнхэмикӏ, нэгъуэщӏ динхэмикӏ, дин зымыӏыгъхэмикӏ, дэнэ лъэныкъуэкӏэ умыплъэмикӏ, гъэсэныгъэмрэ щэн дахэмрэ ямыӏэжу, абыхэм пэжыжьэ дыдэ дыдэ дыхъуауэ, зы гъэщӏэгъуэну зыгуэр дыкъызыхэнауэ дыщытщ, зы гъэщӏэгъуэну. Япэм щыгъуэ уэрамым дыдэкӏауэ щытмэ, Хэти дигъасэу щыта? Хэти жыхуэсӏэр? Зы щӏэпхъаджагъэ, зы емыкӏуагъэ зыгуэрэ тщӏамэ, ди зы нэхъыжь, е ди адэ къуэш, е ди гъунэгъу, ӏыхьлы благъэм щыщынкӏэри мэхъу, е зыукӏ къыдгуэмыхьэнкӏэри мэхъу, е ди егъэджакӏуэхэм щыщынкӏэри мэхъур. Дыщалъагъум и деж дагъасэу щыта? Уэ укъыдэджэрэ е къыдбгъэдыхьэрэ а длэжьа лэжьыгъэр къызэремыкӏур, зэрыемыкӏур, щэн дахэу зэрыщымытыр, зэрыхьэдэгъуэдахэр, ди напэр трамыхыурэ, къызэрекӏукӏэрэ къыджаӏэурэ а тщӏа щыуагъэр, мыхъумыщӏагъэр даузэхужу щыта. Даузэхужу щыта. Арщхьэкӏэрэ иджыпстунэ дызыхуэда, дызрихьэлӏа зэманым дежкӏэрэ ӏэджэ щӏыпӏи, ӏэджэ хьэдэгъуэдахэ дыщрохьэлӏэ. ӏэджэ щӏыпӏи. Дыщрихьэлӏэм и деж и нэхъыбэм жытӏэр сыт? Сысейӏыми ӏуэхукъым, къызыфӏэдгъэӏуэхукъым, нтӏэ, къызыфӏэдгъэӏуэхукъым. Абы ищӏа щыуагъэр худогъэдахэ, нтӏэ. Мо е зыбгъэдэтшу, е дыбгъэдыхьэу дыбгъэдэувэу, яху, е си щӏалэ цӏыкӏу, е си хъыджэбз цӏыкӏу, е и ныбжьым елъытауэ зыхуэдгъазэу, уэлахьи, мыр тӏэкӏу къемызэгъыу пӏэрэ? Е мыпхуэдэу щытамэ, мынэхъыфӏу пӏэрэ? Жытӏэн ипӏэкӏэ, ар сысейӏыми зэрыхъун ирехъу жыдоӏэри доутӏыпщ. Нтӏэ, зэрыхъун ирехъу жыдоӏэри доутӏыпщ. Арщхьэкӏэрэ ар икӏи муслъымэнагъым, икӏи адыгагъым, икӏи цӏыхуагъым къезэгъыркъым, къезэгъыркъым. Зы цӏыхум зы мыхъумыщӏагъэ щыдэплъэгъуам и деж, а мыхъумыщӏагъэр быузэхужын хуейщ. Ар икӏи цӏыхуагъкӏэ ди къалэн, икӏи муслъымэнагъкӏэ ди къалэн, икӏи адыгагъкӏэ ди къалэн. Нтӏэ. Абдежым щытлъэгъуа мыхъумыщӏагъэр зедмыгъэхъуэжу, нтӏэ, жедмыӏэу, къызэфӏэдмыгъэӏуэхуу дыщежьэжым и деж сыт къэхъур? Нэхъыбэ мэхъу. Нэхъыбэ мэхъу. Ар сэ си бынкъым, зэрыхъу ирехъу. Ар сэ си къуэкъым, зэрыхъу ирехъу. Ар сэ си пхъукъым, зэрыхъу ирехъу, жытӏэнкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Жытӏэнкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Фӏыгъэкӏэ, дахагъэкӏэ, гуапагъэкӏэ къыгурыбгъаӏуэ хъунущ дэтхэнэ зырикӏ. Адыгэм жиӏакъэ, фӏым къимыхьыр ӏейм къихьыркъым. Нтӏэ. Адыгэм сщӏэм, ауэ псалъэжьуи мы тырку лъэныкъуэмкӏи яӏэ. Псалъэ дахэм благъуэр и гъуэ къреш, жеӏэрикӏ. Нтӏэ. Апхуэдэу псалъи щыӏэ. Цӏыхум дахагъэкӏэ мо акъыл щӏэлъу хэлъу щыбгъэдэплъхьэм и дежкӏэрэ къыгуроӏуэ. Нтӏэ. Сыт щхьэ жыпӏэм, акъылрэ гупсысэрэ зэпэшэчынрэ зэпэлъытэнрэ Алыхьым къыщӏыдитар аращ, къыщӏыдитар аращ. Арщхьэкӏэрэ иджырей зэманым иджыри зэ жызоӏэри и нэхъыбэм ӏэщӏыб тщӏа ӏуэхур. Нтӏэ. Уеблэмэ уи гугъуэмэ дэ къытлъымысын хуэдэу, дэ къытлъымысын хуэдэу. Арщхьэкӏэрэ а илъэс зыщыплӏым, зытхухым, зыхыблым, пщӏы пщыкӏутхум и кӏуэцӏкӏэрэ щыуагъэ ищӏу и щыуагъэр дымыузэхужа щӏалэгъуалэр пэжӏэ балигъ мэхъу, балигъыпӏэ иува иужькӏэрэ, уэлей, апхуэдэу къэхъуа пщащэм ди къуэр яужь йохьэм къишэну. Е апхуэдэу къэхъуа щӏалэр ди пхъум яужь къохьэм, уэлей, щхьэгъусэ ищӏыну ишэну. Еплъыт а ӏуэхур, а мафӏэр къызэрытлъэӏэсыр. Мыхэр щапхъэу щыӏэ. Къэмыхъуа гуэрэ къэхъуну дытепсэлъыхьура, нтӏэ. Нобэ дыщыпсэу зэманым и кӏуэцӏкӏэрэ мыхэр къызэрыхъуам, мыхэр къызэрыхъум ипкъ иткӏэрэ ныщхьэбэ мы ди гукъеуэр дыщӏытепсэлъыхьыр, ныщхьэбэ мы псалъэмакъыр гукъеуэ щӏэтщӏа ӏуэхугъуэм и щхьэусыгъуэр аращ, нтӏэ. Аращи, хуэдэркъым пэжӏэ и нэхъыбэм, дауэ хъун мора, мыра? Ахуэдэ уэлей си пхъу езмытын, уэлей ахуэдэ си къуэ хуэзмышэн жыдоӏэ щхьэкӏэ. Дыпэлъэщрэ? Нтӏэ. Зи ӏумпӏэ, зи шхуэмылатӏэ дутӏыпщу къэдгъэхъуа быныр пэжӏэ пхуэгъэдэӏуэжрэ? Уэлей тхуэмыгъэдэӏуэж. Нтӏанэ сыт къэхъур? Унагъуэ яухуэрикӏ. Унагъуэр унагъуэ хъурэ? Уэлэхьи мыхъу. Аитӏум я зэхуакум къыдэкӏар бын хъурэ, щӏэблэ хъурэ, лъы къупщхьэ хъурэ? Уэлэхьи мыхъу. Нтӏэ, гузэвэгъуэрикӏ мис абдежым къыщыщӏедзэ, гузэвэгъуэрикӏ. Апхуэдэу мыхъун папщӏэкӏэрэ, зэрыжытӏам хуэдэу, псоми хуэмыдэу, Дэ езым ди бынхэр, дэ езым къытщӏэхъуэ ди щӏэблэр зыхуей хуэдгъэзэн хуей. Хабзэ нэмыс, адыгагъэ муслъымэнагъэ. Щэн дахэ яӏэу къэдгъэлъэгъуэн хуейщ, къэдгъэхъун хуейщ, къэтӏэтын хуейщ. Абы итӏанэ дымыгузавэми хъунщ. Уэлэхьи, дызыхуей лъэныкъуэ малъхъэри дгъуэтыным, итӏанэ дызыхуей нысэри дгъуэтыным. Щхьэж и быныр, щхьэж и щӏэблэр къызэрезэгъым хуэдэу игъасэу, къигъэхъуу, къиӏэту щыту щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ. Пэжӏэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мыр ӏэджэри жыдоӏэ. Зэ жыпӏэкӏэ ирикъуркъым, куэдрэ, куэдрэ, куэдрэ къытегъэзэн хуей. Тешхыхьын хуей адыгэм и жыӏэкӏэу. Иджырей зэманым зыгуэрэ къыдгурыӏуэу ди щхьэ къинэн щхьэкӏэрэ, дигу къинэжын щхьэкӏэрэ, увыӏэгъуэ димыӏэу тепсэлъыхьын хуей, тешхыхьын хуей зэпымыууэ. Нтӏэ, мыхуэдэ ӏуэхугъуэхэри къыщыхэдгъэщыр нэхъыбэм ара? Нэхъ пуд дыдэу, нэхъ пуд дыдэу щыӏэ щапхъэхэм языхэзыр къэсхьынщи, пэжӏэ, ди унэм идгъэсыну зы джэду ди пщӏантӏэм къысхуэгъуэгъун зэрыжысӏэм щхьэкӏэрэ дэдгъэлъыну зы хьэ. Е ди быным, е ди езым ди щхьэ, е ди къуэр, ди пхъур щхьэкӏэрэ ехъуэпсауэ ди унэм щӏэдгъэсыну зы жэнэтбзу, канарейкэ, канаря жыхуаӏэхэм хуэдэ. Е ди щӏалэгъуэр, ди адыгагъэр дигу къэдгъэкӏыжыну папщӏэкӏэрэ загъуэрэ дытелъэщӏыхьыну, къэшагуэ тщӏыну, дгъэшхэну, дышэсыну, моуэ зэ къэткӏухьу дыкърикӏуэжыну зы шы. Е ди унагъуэм и ерыскъыр нэхъ къулей тщӏын папщӏэкӏэрэ, гъэш диӏэн папщӏэкӏэрэ къэтщэхуну зы жэм, зы бжэн, зы мэл зыгуэрэ пэжӏэ. Къэтщэхуну бэзэрым дыщыкӏуэм и деж е щащэ щӏыпӏэм дыщыкӏуэм и деж, уэлэхьи, лӏэужьиблкӏэрэ дыщӏоупщӏэм, лӏэужьиблкӏэрэ. Къэзылъхуар и адэр, и анэр, Сэ сщӏэ мыгъуэрэ, уэрэ, мыуэрэ, хьэдзакъэрэ, банэрэ сщӏэ мыгъуэрэ. Хьэл дахэ иӏэрэ, щэн дахэ иӏэрэ, хьэл мыхъумыщӏэ иӏэрэ зыхэдгъэкӏыну яужь дит. ӏэджэрэ къыдолъыпхъэщ, ӏэджэрэ. Дэ зиунагъуэрэ. Дэ пэжӏэ дыцӏыху, дэ дыцӏыху. Аллаху Тэхьэлам пщӏэ диӏэу мы дунейм дыкъытригъэуващ. Пщӏэ диӏэу дыкъигъэкӏуащ. Аллаху Тэхьэлам Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и ӏуммэу дыкъигъэщӏащ. Фӏыщӏэшхуэ худощӏ, шыкурышхуэ худощӏ Тхьэуэ закъуэм. Тхьэуэ закъуэм лъэпкъ зэхэгъэж тщӏыура, ди лъэпкъыр фӏыуэ долъагъурира, адыгэу дыкъигъэщӏащ. Алхьэмдулиллах. Фӏыщӏэшхуэ, щытхъушхуэ худощӏ. Нтӏэ, мыпхуэдизу лъапӏэныгъэ диӏэу дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэм и дежкӏэрэ щхьэ щэн дахэ къэдгъэлъэгъуэн хуэмейрэ? Дыцӏыхущ, псоми хуэмыдэу, дыцӏыхущ. Дыадыгэщ, дымусульманщ. Нтӏэ, щэн дахэр Щхьэ ӏэщӏыб тщӏын хуей? Щхьэ ӏэщӏыб тщӏын хуей? Уэллахи, куэд мыгъуэ долъагъу, нтӏэ, куэд мыгъуэ долъагъу. Дымылъагъупхъэ куэд долъагъу, нтӏэ. Адыгэм, адыгэм жиӏа пэжӏэ псалъэжь. Уей, куэдрэ упсэумэ, хьэжы-джэдуи плъагъуным жыхуиӏам хуэдэ, нтӏэ. Жэмыхьэтым цӏыхум ущыхэтым и деж умылъагъупхъэ куэд, уей, гулъытэ зыхуэмыщӏын ӏэджэ мыгъуэ, гулъытэ хуэпщӏын хуей мэхъум, нтӏэ. Ара мы къомри щӏыжытӏэр. Яужьрей зэманым, пэжыр жысӏэнщи, ди бынхэм и гъэсэным теухуауэ, ди бынхэм и щэнгъасэм теухуауэ егъэлеяуэ ӏэпэдэгъэлэл тщӏащ. Быныр анэ-адэм къехьэлъэкӏ хъуащ, абы гу лъыстащ. Быныр адэ-анэм къехьэлъэкӏ хъуащ. А унагъуэм. щыщӏэс тӏэкӏум и деж, а пщӏантӏэм щыдэс тӏэкӏум и деж, нтӏэ, зыдихьын имыщӏу мис апхуэдэу дыкъэна, зыдихьын имыщӏу. Амырами щӏалэгъуалэр пэжрэ илъэсым мазэ пщыкӏутӏым и кӏуэцӏкӏэрэ мазибгъур, мазипщӏыр еджапӏэм и дежым щахь, еджапӏэм и дежым щахь. А мазитӏ-щыр унагъуэм и дежкӏэрэ нэхъыбэурэ къыздэнэр. Нтӏэ. А мазитӏ-щыр къыщынэсам и деж ӏэджэ адэ-анэ срихьэлӏа, я щхъуэфэцым зиӏэтауэ. Мазищым и кӏуэцӏкӏэрэ быныр зыдихьын имыщӏэу. Пэж, уэлэхьи, пэж. Абы дыхуэкӏуа, абы дыхуэкӏуа. Егъэджакӏуэ куэдми срихьэлӏа, псори зэхуэдэкъым, нтӏэ. Адэ-анэхэри псори зэхуэдэкъым, егъэджакӏуэхэри псори зэхуэдэкъым. Псоми зэхуэдэу яхужытӏураӏым икӏи нэгъуэщӏкъым, Алыхьым жимыӏэкӏэрэ, нтӏэ. Ауэ мы яужьрей зэманхэм мыхуэдэм куэдрэ дрихьэлӏащира мы ӏуэхугъуэр къыщыхэдгъэщыр. Еджапӏэ здэкӏуэм и дежикӏ Абыхэми мо зэ псынщӏэ-псынщӏэу зыгъэпсэхупӏэ мазищыр къэсарэ мазэ ди натӏэ итӏарэт жызыӏэхэри щыӏэщ. Плъагъурэ? Ди бынхэр дэ дэмызэгъыжу здэдутӏыпщым и деж емызэгъыжу къэнахэщ, емызэгъыжу къэнахэщ. Аращи, ар апхуэдэу хъунукъым. Дэ ди быным хуэдмыщӏэмэ, хэт къыхуищӏэн? Дэ ди быным щэдгъасэ хэдмылъхьэмэ, едмыгъащӏэмэ, уэллахи, уэрамым, нтӏанэ ямылъагъужын интернет жыхуэтӏэу мис дызыпызыщӏэ, нтӏэ, дызыхуэзыгъазэ мис мыбы фӏыкӏэ къэбгъэсэбэпмэ, шэч хэлъыркъым, фӏыгъэ куэд хэлъщ. Арщхьэкӏэрэ цӏыхум нэфс иӏэщи, плъагъурэ, псэ нэфс иӏэщи, фӏы и лъэныкъуэкӏэрэ къимыгъэсэбэпу, мыхъумыщӏагъэ и лъэныкъуэкӏэрэ нэхъыбэу къэдгъэсэбэп дыхъуащ, нтӏэ. Аращи, дэ гулъытэ зыхуэдмыщӏ ди бынхэм гулъытэ къыхуащӏу езыхэр зэрыхуеипсым хуэдэу ящӏыну хьэзыру къещакӏуэ уэлэ уэрамым ӏэджэ дэтым. ӏэджэ дэтым. Зэрыхуейм хуэдэу къагъэсэбэпыну. Аращи, Аллаху Тэхьэлам Анэмэту къыдита ди бынхэр, анэмэту къыдита ди бынхэр быдэу къузауэ дывгъэубыд дывгъэӏыгъи, лъэпкърикӏ, Аллаху Тэхьэларикӏ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмрикӏ арэзы зыхуэхъуну быну къыдывгъэгъэхъу, Тхьэм жиӏэмэ, быну къыдывгъэгъэхъу пэжа. Ара, щэн дахэ жытӏэрикӏ ныщхьэбэ щэн дахэм дытепсэлъыхьа. Щэн дахэ зиӏэ цӏыхур зригъэщхьыр аращ. Мэ дахэ, мэ гуакӏуэ къэзыт удз гъэгъам хуэдэщ. Нтӏэ, бжьэри цӏыхури псори мо дихьэхыу икӏи зыщӏишэу. Нтӏэ. Хьэл мыхъумыщӏэ, щэн мыхъумыщӏэ зиӏэрикӏ фо бэмейр къызыпих, нтӏэ, хьэкӏэкхъуэкӏэ яукӏам хуэдэщ. Убгъэдыхьэну ухуэмейуэ, мо нэхъ пэжыжьэу зыӏупыбдзэу ублэкӏыну убгъэдэмыхьэну жыхуиӏэу, мис апхуэдэу, нтӏэ. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, си шыпхъухэ. Псом япэрауэ сэ езыр зэрыжысӏащи, си щхьэр, нтӏэ, мы ӏуэхугъуэм къыхузоджэ, абы къыщинэмыщӏа, къыдэдэӏуа, адэкӏэ къыдэдэӏуэну щӏалэгъуалэр, ныбжьэгъухэр, лэгъухэр, нтӏэ. Ныщхьэбэ дызытепсэлъыхьа мы псалъэмакъым псоми хуэмыдэу гулъытэ лей хуэтщӏыну сыныволъэӏур. Аллаху Тэхьэлам и нэмысыр, и хабзэр, и фащэр, и бзыпхъэр. И щэн дахэр, и хьэл дахэр зыгъуэтыжын, абы тету псэун, абы тету гъащӏэ къэзгъэщӏэн адыгэ, муслъымэн Алыхьым дищӏыну солъэӏур. Мы жэщ лъапӏэм, мы пщыхьэщхьэ лъапӏэм и хьэтыркӏэ и хьурмэкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам дунейм емыхыжа зимыӏэ зыри дыщыӏэркъым. Ди анэшхуэхэм, ди адэшхуэхэм щыщу, ди лъэпкъым щыщу, ди адэ-анэхэм щыщу, къуэшым, шыпхъум, ӏыхьлым, благъэм щыщу Тхьэуэ закъуэм абыхэмикӏ ахърэт нэху къаритыну солъэӏур. Аллаху Тэхьэлам хуэфэщэн цӏыху пщылӏ дищӏыну, Бегъымбар лъапӏэм хуэфэщэн ӏуммэ дищӏыну, цӏыхубэм хуэфэщэн цӏыхубэ цӏыху, ди лъэпкъым хуэфэщэн цӏыху дищӏыну Аллаху Тэхьэлам солъэӏур. Зыгуэрэ зыӏэщӏэмыкӏ зыри щыӏэркъым. Зыгуэрэкӏэ тхуэмыфэщэн, зыгуэрэ мыщӏагъэкӏэ къытӏэщӏэкӏамикӏ, псом япэрауэ фэ. Итӏанэ Тхьэуэ закъуэм къытхуигъэгъуну долъэӏур. Гуфӏэгъуэкӏэ зыхуэзэн Тхьэм дищӏхэ, ди дунейр, ди жэщыр, ди гъащӏэр мамыр Тхьэуэ закъуэм тхуищӏхэ. Сэлам гуапэ фызохыжхэ, узыншэу фыщытхэ. Сэламу алейкум.